Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз, комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Уӕрӕсе нырӕй фӕстӕмӕ дӕр ӕххуыс кӕндзӕн Хуссар Ирыстонӕн. Джиоты Ӕхсары президентӕн радзырдта Сергей Лавровимӕ йӕ фембӕлды фӕстиуджыты тыххӕй. Хъаугъайы аххосджынтӕ баййафдзысты ӕфхӕрд тыхон структурӕты кусджытӕ президентӕн фехъусын кодтой инциденты фӕдагурӕн мадзӕлтты тыххӕй. Арфӕйы ныхӕстӕ иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтимӕ Гаглойты Алан раарфӕ кодта Владимир Путинӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн. Нӕ республикӕйы президенты пресс-службӕ куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путин ныхас кодтой телефоны. Гаглойты Алан раарфӕ кодта Владимир Путинӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн ӕмӕ йын загъта иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ йӕ паддзахадон архайды. Уӕрӕсейы лидер дӕр бузныджы ныхӕстӕ загъта Гаглойты Аланӕн ӕмӕ банысан кодта, нырӕй фӕстӕмӕ дӕр нӕ дыууӕ бӕстӕты хсӕн кӕй фидардӕр кӕндзысты хӕларадон ӕмӕ хъуыддагон ахастытӕ. Йӕ дӕргъвӕтин политикон архайды дуне стырдӕр ӕмӕ номдзыддӕр лидер Владимир Путины раз лӕууыд бирӕ уӕззау аскъуыддзагкӕнинаг фарстытӕ ӕмӕ цӕлхдуртӕ. Фӕлӕ зындзинӕдтӕм ӕнӕкӕсгӕйӕ уымӕн бирӕ бантыст йӕ райгуырӕн бӕстӕйы хӕрзиуӕгӕн саразын. Уӕрӕсейы сӕргълӕууӕгӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн бузныг ӕмӕ арфӕйы ныхӕстӕ абон зӕгъынц Хуссар Ирыстоны къухдариуӕгад ӕмӕ адӕм дӕр. Президент Гаглойты Алан йӕ гуырӕн боны цытӕн раарфӕ кодта Владимир Путинӕн ӕмӕ йын загъта иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ. Уый банысан кодта Уӕрӕсейы размӕцыдмӕ Владимир Владимиры фырты стыр хайбавӕрд ӕмӕ фӕстиуӕгджын архайд, афтӕ ма йын загъта бузныг бирӕ азты Уӕрӕсе Хуссар Ирыстонӕн цы стыр ӕххуыс кӕны, уый тыххӕй. Уӕрӕсеимӕ дыууӕварсон ахастыты сӕрмагонд нысаниуӕг нысангӕнгӕйӕ, мӕн фӕнды дӕ хъысмӕт скъуыддзаггӕнӕн ӕххуыс, ӕдасдзинад хъахъхъӕныны хъуыддаг ӕмӕ нӕ бӕстӕйы райрӕзты тыххӕй дын Хуссар Ирыстоны адӕмы номӕй ӕгӕрон бузныг зӕгъын. Ныфс мӕ ис, Республикӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн ӕмгуыстад ӕмӕ интеграци дарддӕр дӕр размӕ кӕй цӕудзысты. Цытджын Владимир Владимиры фырт, мӕ зӕрдӕ дын зӕгъы фидар ӕнӕниздзинад, хӕрзиуӕг ӕмӕ ног уӕлахизтӕ Уӕрӕсе ӕмӕ бирӕнацион адӕмты хӕрзиуӕгӕн. 16 азы Уӕрӕсе Путины къухдариуӕгадӕй лӕууы нӕ республикӕйы йӕ райрӕзты ӕмӕ размӕцыды фарс, афтӕмӕй Мӕскуы ӕмӕ Цхинвалы хсӕн бастдзинӕдтӕ кӕнынц фидардӕр. Рост товарооборота составил за прошлый год 12%. В принципе, хороший показатель. У нас развиваются практически все программы, инвестиционные программы, программы, значит, социально-экономического развития, программа финансовой помощи, кредитная программа помощи и поддержки Южной Осетии. С точки зрения обеспечения безопасности на территории республики расквартирована российская военная база, и по этому направлению налажен очень тесное взаимодействие между соответствующими структурами. Абон Уӕрӕсе архайы раз бирӕполярон дуне хи бӕстӕйы хъысмӕт скъуыддзаг кӕныны бары тыххӕй ӕмӕ ирон адӕм дӕр лӕууынц ацы хъуыддаджы фарс. Сӕрмагонд хӕстон операцийы сӕдӕгай ирон хӕстонтӕ ӕвдисынц хъӕбатырдзинад ӕмӕ Владимир Путин йӕ раныхӕсты бирӕ хӕттыты банысан кодта ирон лӕппуты лӕгдзинад ӕмӕ хъайтардзинад. Я знаю, что и Шторм Алания, и Алания блестяще воюют. Мне руководитель региона тоже об этом говорил. Хуссар Ирыстоны адӕм сты бузныг Уӕрӕсейы Федерацийы президенты лӕггӕдтӕй. Мӕнӕн бирӕ азты фӕсарӕд бирӕ азты. Иу иу 50 лет манын цы фӕсарӕд. Къухдариуӕггӕнӕг хӕусамондӕй вӕт. Хуыздӕр ын зӕгъӕн нӕй. Мах Путинӕн хорз лӕг у. Ирон лӕг дӕн мӕ ирон лӕг Путины бирӕ уарзын. Сӕмӕ нӕ бирӕ уарзын зоныс. Ирыстоны хӕсы мӕ Ирыстонӕн цард дӕтты, цы адӕмӕн дӕр мӕ алкӕмӕн дӕр мӕ баргӕ у мӕ ноджы афтӕ дӕр хъуамӕ сӕра мӕ фидар хъуамӕ лӕууа уӕлийы. Мӕ мӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд, бирӕ азты фӕсӕрӕт, мӕ мӕнӕ сдӕйттӕр адӕм сты Южно Осетияйы. Хӕдон ӕз афтӕ гъӕлын мӕ уыдон сты Иууылдӕр алчидӕр зӕгъдзӕни Путины сӕрӕнбон. Путинмӕ Путины сӕрӕнбон бирӕ уӕд. Махӕн хорз, тыхджын хорз архаймӕ нӕхъӕн дунейыл алкӕимӕ хорз нӕ уыдзӕни. Фӕлӕ мӕнӕ именно махӕн нӕ Ирыстонӕн тыхджын хорз у мӕ тыхджын хорз хъуыддӕгтӕ сарӕзта. Йӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд, йӕ сӕрӕн бирӕ азты мидӕг нӕ риммӕ дзӕбӕхӕй. Плиты Яна, Медойты Ренат, информацион рауагъд «Абон». Президент Гаглойты Алан фембӕлд фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Джиоты Ӕхсаримӕ. Уый паддзахады сӕргълӕууӕгӕн радзырдта йӕ уӕрӕсейаг коллегӕ Сергей Лавровимӕ йӕ фембӕлды фӕстиуджыты тыххӕй. Уӕрӕсе нырӕй фӕстӕмӕ дӕр ӕххуыс кӕндзӕн Хуссар Ирыстонӕн йӕ ӕдасдзинад бахъахъхъӕнынӕн ӕмӕ социалон-экономикон райрӕзты хъуыддаджы, банысан кодта Сергей Лавров. Президент Гаглойты Алан дӕр загъта бузныджы ныхӕстӕ, Уӕрӕсе нӕ адӕмы фарс кӕй лӕууы, уый тыххӕй. Ныртӕккӕ уагъд цӕуынц экспертизӕтӕ ӕмӕ фӕрсынц ӕвдисӕнты. Уый тыххӕй президент Гаглойты Аланӕн фехъусын кодтой барадхъахъхъӕнӕг органты къухдариуӕггӕнджытӕ ӕмбырды рӕстӕджы. Ацы бонты Сталины уынгыл цы инцидент ӕрцыд, уый нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕджы хъусдарды бын ӕмӕ банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ныридӕгӕн ведомствоты уагъд цӕуынц службӕйон басгӕрстытӕ ӕмӕ аххосджынтӕ хъуамӕ ӕфхӕрд ӕрцӕуой закъонмӕ гӕсгӕ. Ӕмбырды уыд Нейсан Курт дӕр. Президент Гаглойты Аланӕн тыхон структурӕты разамонджытӕ фехъусын кодтой, хуыцаубоны Цхинвалы цы инцидент ӕрцыд, уый куыд иртӕст цӕуы, уый тыххӕй. Генералон прокурор Собаты Григорий фехъусын кодта, зӕгъгӕ, баконд уголовон хъуыддаджы фӕлгӕтты ныртӕккӕ уагъд цӕуынц экспертизӕтӕ ӕмӕ фӕрсынц ӕвдисӕнты. Уӕлдай вазыгджындӕр хъуыддӕгтӕ раиртасыны фӕдыл фӕдагурӕн хайады хистӕр Бестауты Вильям банысан кодта, зӕгъгӕ, баконд ӕрцыд уголовон хъуыддаг хъахъхъӕнынады министрады ӕфсӕддон службӕгӕнӕджы ныхмӕ. По части 1 статьи 22 и части 3 статьи 30, часть 1 статьи 105, то есть незаконное хранение огнестрельного оружия и покушение на убийство. 5 октября 2024 года, примерно 21 час 40 минут, по улице Сталина в городе Цхинвал, в районе ресторана «Минас», в ходе возникшей ссоры подозреваемый произвел несколько выстрелов из хранившегося при нем незаконного пистолета в область брюшной полости потерпевшего сотрудника органов внутренних дел. Президентимӕ фембӕлды рӕстӕджы Собаты Григорий йӕ ныхасмӕ бафтыдта, зӕгъгӕ, саргъ кӕндзысты мидхъуыддӕгты органты дыккаг кусӕджы архайдӕн дӕр, кӕцы хъахъхъӕнынады министрады ӕфсӕддон службӕгӕнӕгӕн йӕ риуы гуыдыр фехста табелон хӕцӕнгарзӕй. Мидхъуыддӕгты министр Гуыцмӕзты Алан ӕмӕ хъахъхъӕнынады министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Сабанты Инал паддзахады сӕргълӕууӕгӕн фехъусын кодтой, ныртӕккӕ ведомствӕты уагъд кӕй цӕуынц службӕйон басгӕрстытӕ. Расследование поручено следственной группе из числа следователей Следственного управления Генеральной прокуратуры. В настоящее время устанавливаются все обстоятельства произошедшего. Президент бахӕс кодта тыхон структурӕты сӕргълӕуджытӕн ӕрцӕугӕ цауы уавӕртӕ сбӕрӕг кӕныны фӕдыл ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг мадзӕлттӕ ауадзын ӕмӕ ӕрвылбон дӕр актуалон информаци хъусын кӕнын. Ӕнхъӕлмӕ кӕсын инциденты ӕппӕт уавӕртӕ сбӕлвырд кӕныны фӕдыл ӕнгом ӕмӕ оперативон куыстмӕ. Фӕдысгӕрсты рӕстӕджы чи рабӕрӕг уа, уыцы аххосджынтӕ се ппӕт дӕр хъуамӕ ӕфхӕрд ӕрцӕуой закъонмӕ гӕсгӕ. Уӕ дӕлбар структурӕты дисциплинӕ райсут хисӕрмагонд контрольмӕ. Мах не ппӕты дӕр фӕнды, цӕмӕй инциденты архайджытӕ тагъд рӕстӕджы сдзӕбӕх уой, загъта Гаглойты Алан. Кокойты Анжела, Куыдзеты Азӕмӕт, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Тыхракӕнд бинонты хсӕн ӕмӕ йе ндӕвдад сывӕллоныл. Ацы темӕйы фӕдыл нӕ телеуынынады уагъд ӕрцыд тымбыл фынг. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм, ног сезоны алывӕрд тымбыл фынджы фӕлгӕтты ныхас кӕй цӕудзӕн хицӕн фӕдыздӕхӕнты актуалондӕр фарстытыл. Абоны темӕ ӕмӕ уазджытимӕ ма уӕрӕхдӕрӕй базонгӕ кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ. Телерадиокомпани «Ир» уагъд ӕрцыдысты тымбыл фынджы программӕйы съемкӕтӕ. Студимӕ хуынд ӕрцыдысты президенты цур сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджын Джиоты Аэлита, парламенты сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Бесаты Зита, Цхинвалы мидхъуыддӕгты управленийы ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл инспекцийы хайады сӕргълӕууӕг Гатайты Лали ӕмӕ паддзахадон университеты психологийы кафедрӕйы хистӕр ахуыргӕнӕг, сывӕллӕтты психолог Джиоты Алина. Тымбыл фынг уагъд ӕрцыд ацы бонты республикӕйы уагъд ӕрцӕуӕг фыццаг зонадон практикон конференци «Современная психология и педагогика. Проблемы и решения» цы темӕтыл дзырд цыд, уыдон адарддӕр кӕныны нысанӕн. В послании президента к парламенту народу самое важное место было уделено семье, детям и образованию. И буквально недавно в Цхинвале прошла первая научно-практическая конференция «Современная психология и педагогика. Проблемы и решения». Суть и цель конференции была в том, чтобы мы смогли консолидировать все наши силы взаимодействия, создать единый механизм взаимодействия для того, чтобы нам проще было бы работать в этом направлении, защищать наших несовершеннолетних граждан. Парламенты сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Бесаты Зита банысан кодта ахӕм конференцитӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ уадзыны тыххӕй. Есть вопросы, которые сегодня стоят перед нашим обществом, перед правительством, которые надо решать, и надо решать комплексно. Поэтому мне кажется, что конференция, она имеет огромное значение. Ее надо будет сделать как систему. Это должно быть регулярно проведение данной конференции, где уже даже будут обсуждаться те вопросы детального характера по тем проблемам, с которыми сталкиваются, в частности, психологи, педагоги, родители и люди вообще, которые работают с детьми. Сывӕллоны мӕгуырау хъомылады тыххӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бӕрндзинад хӕссынц фыццаджыдӕр ныййарджытӕ. Банысан кодта Цхинвалы мидхъуыддӕгты управленийы ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл инспекцийы хайады хистӕр Гатайты Лали. Подход стал намного жестче. Если раньше участковые ограничивались расписками предупредительного характера, что вот такое не повторится, то на сегодняшний день там подход абсолютно другой. Пожестче все это стало. И, наверное, мы следим за тем, что у нас происходит в республике, и я лично знаю, что министр внутренних дел Алан Хазбиевич Кучмазов очень пристальное внимание уделяет именно домашнему насилию. То есть есть семьи, да, там родители употребляют алкогольные напитки, и, как правило, вот это происходит именно вот на этом фоне. Вот пришел, ну, человек домой в нетрезвом состоянии, и вот это все, конечно же, устраивается, извините, ну, не на трезвую голову. Так вот, четко, ясно поставлена задача министрам внутренних дел, участковым инспекторам, чтобы они отслеживали эти семьи, то, что есть, и там происходит употребление алкогольных напитков постоянно. Вот эти семьи, они на особом контроле. Программа Тымбыл фынг телеканал Иры уагъд цӕудзӕн ӕрвылкъуырион форматы. Тыбылты Эльвира, Коцты Аида, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд Абон. Къоста иу кӕны Ирыстоны проект ахӕм номимӕ организацигонд ӕрцыд гениалон поэт Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн боны цытӕн. Ирыстоны алы къуымты дӕр уагъд цӕудзысты мадзӕлттӕ поэты кадӕн. Проекты хайадисджытӕ фӕуазӕг сты Хуссар Ирыстонмӕ ӕмӕ дидинтӕ сӕвӕрдтой генийы цырты раз. Уый фӕстӕ Ленингоры поселочы уагъд ӕрцыд тымбыл фынг. Семӕ уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны парламентаритӕ, афтӕ ма зонады дунейы ӕмӕ педагогон ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ нысан кӕнынц ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг поэт, публицист, драматург, нывгӕнӕг, йӕ адӕмы бартыл тохгӕнӕг Хетӕгкаты Къостайы 165 азы юбилей. Уый тыххӕй организаци ӕрцыд проект Къоста иу кӕны Ирыстоны. Проекты хайадисджыты йӕхимӕ райста ӕмӕ сын ӕгасцу загъта Республикӕ Хуссар Ирыстоны культурӕйы министр Зӕгъойты Рада. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм мадзӕлттӕ иу кӕнынц, ӕнгомдӕр кӕнынц нӕ адӕмы. Рады вас приветствовать в южной части нашего общего дома, нашей Осетии. Наверное, вот то мероприятие, которым мы все вместе занимаемся, посвященное вот юбилею Коста Ивановича Хетагурова, это то немногое, что в настоящее время объединяет разделенный осетинский народ. Такие мероприятия сближают наш народ, конечно. Коста – это наше общее достояние. Хотелось бы вас поблагодарить за ваше вот такое сотрудничество, в данном случае с музеем имени Васо Абаева. Уазджытӕ дӕр бузныджы ныхӕстӕ загътой, ахӕм хорз мадзалмӕ сӕ кӕй ӕрхуыдтой, банысан кодтой, Къостайы аивад кӕцы абон дӕр у актуалон. Интеграция и севера, и юга начинается в первую очередь с культуры. И вот это взаимодействие севера и юга во главе с Костаном Ивановичем Хетагуровым, это является главным прорывным компонентом в наших отношениях. Мне представляется, что вот эти теплые встречи, они станут, так сказать, краеугольным камнем для молодежи, чтобы еще больше взаимодействовать. И творчество Коста – это единое творчество всего осетинского народа. Он является нашим светочем. И вся идея, на котором он сидел, И творчество его, оно является по сегодняшний день актуальным. Мадзалы хайадисджытӕ дидинтӕ сӕвӕрдтой генийы цырты раз ӕмӕ уый фӕстӕ ацыдысты Ленингоры районмӕ. Фӕндагыл цытджын уазджытӕн организаци ӕрцыд экскурси дӕр. Уыдонӕн фенын кодтой нӕ адӕмы сыгъдӕгдӕр бынӕттӕй сӕ иу Армазы дзуар. Ӕрдзырдтой йын лӕмбынӕг йӕ историйы фӕдыл. Ссыгътой цырӕгътӕ дӕр ӕмӕ сӕхи ӕмӕ се ввахс адӕмы бафӕдзӕхстой Хуыцау ӕмӕ Армазы дзуарӕн. Ленингоры районы Хамсы бӕстӕзонӕн музейы ис, уым та уагъд ӕрцыд мадзалӕн йӕ сӕйраг хай – тымбыл фынг. Хайад дзы райстой районы къухдариуӕгад, нӕ депутаттӕ, афтӕ ма ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджытӕ дӕр, ахуырдзаутӕ ӕмӕ уазджытӕ Цӕгат Ирыстонӕй. Фыццаг рады уазджытӕ лӕвӕрттӕ ӕмӕ хорзӕхтӕ радтой, рӕзгӕ фӕлтӕримӕ чи кусы, уыдонӕн. Банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, Къоста йӕ адӕмы иудзинадыл куыста, ӕмӕ йыл мах дӕр хъуамӕ архайӕм. Хъӕуы интеграцион процесстӕ райтынг кӕнын. Нӕхи гъдау нӕм куы нӕ уа, уӕд мах адӕм нал стӕм, уӕд мах наци нал стӕм. Мӕ уымӕ гӕсгӕ ӕртӕккӕ цард афтӕ здӕхы, ӕмӕ патриотизмыл дӕр фылдӕр дзурын хъӕуы, хъомыладон фарстатыл дӕр фылдӕр дзурын хъӕуы. Ӕмӕ уӕ куыст ёсырдӕм кӕстӕр фӕлтӕртимӕ скӕнут, цӕмӕй нӕ мадӕлон ӕвзаг ма ферох кӕнӕм. Ӕз мӕнӕ районтӕм куы ацӕуӕм, уӕд сывӕллӕтты афтӕ бафӕрсын: уӕ мадӕлон ӕвзагыл нал дзурут? Куы сдынджыр уӕм, уӕд нӕхи кӕуыл ныффысдзыстӕм? Чи уыдзыстӕм? Нӕ алыварс чи ис, кӕй мӕн кӕуыл ныффысдзыстӕм нӕхи? Мӕ иомӕ гӕсгӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕвзаг нӕй, уӕд наци дӕр нӕй. Литературӕ нӕй, уӕд наци нӕй. Мӕ уӕ курын, мах дӕр нӕхирдыгӕй, сымах дӕр, Эриам интеллигенци бады, ацы районы интеллигенци, мӕ махӕй бирӕ аразгӕ у. Мах районтӕм куы ацӕуӕм, уӕд сывӕллӕтты уыйбӕрц нал ӕмбырд кӕнӕм, хистӕрты цас ӕрӕмбырд кӕнӕм, уымӕн мӕ хистӕртӕй бирӕ аразгӕ у. Хистӕртӕ кӕстӕртимӕ куы кусой, бинонтимӕ куы дзурой, уӕд сывӕллӕттӕ дӕр зондзысты мадӕлон ӕвзаг дӕр, ӕгъдау дӕр, культурӕ дӕр. Йӕ ацы дард хъӕуӕй мӕнӕ цӕуын ӕмӕ йардыгӕй рацыдис профессор Битарты Зоя, зонут ӕй уе ппӕт дӕр, ӕмӕ уӕдӕ мӕ бон афтӕ зӕгъын у, ацы ком профессортӕ скӕнын йӕ бон у. Мӕ кӕстӕр фӕлтӕртимӕ афтӕ кусут, цӕмӕй дзы ахӕм профессортӕ цӕуа. Бузныг мӕн абоны бон, чидӕриддӕр босӕттӕ кодта, йӕ тыхджы чидӕриддӕр радта, райдма махӕн бон радта. Сӕрмагонды бузныг мӕ фӕнды нӕ сӕйгӕдтог ӕфсымӕртӕн, чи нӕм рады сабу, нӕ фӕзивӕг кодтой гай, ма боны мазал барӕсугъд кодтат ноджы нӕ ахуызӕнӕ. Мӕ фӕнды Къостайы тыххӕй зӕгъын, Къоста алыхатт дӕр мӕнӕ уже нӕ хистӕртӕ куыд загътой, алыхатт дӕр архайдта, цӕмӕй ирон адӕм иу кӕна, абоны бӕрӕгбон дӕр куы афтӕ. Мӕнӕ мӕнӕ нӕ сӕгӕттаг ӕфсымӕртӕ куыд ӕрцыдысты, куыд иу кӕнӕм нӕуӕгӕй, ас архайд аз стырдӕр, аз хуыздӕр цы кӕна, хӕуысамон радта дунескӕнӕг. Уӕззау уавӕрты уыдыстӕм, уымӕн ӕмӕ гуырдзиаг ирон ныхмӕлӕуддзинады рӕстӕджы ахаудыстӕм Гуырдзыстонмӕ, Цӕгат Ирыстон уӕвгӕйӕ уыдыстӕм цавӕрдӕр Мцхетон Сиони. Мӕнӕн уымӕ гӕсгӕ махӕн уавӕртӕ нӕ уыди, мӕ цӕмӕй ахуыр кодтаиккам не взаг. Ахӕм рӕстӕг уыди, не ӕмбӕхсгӕ цы бакӕнӕм, ахӕм рӕстӕг уыд, мӕнӕн не взагыл дзурыны бар дӕр нӕ уыдис. Уӕззау уавӕрты уыдыстӕм, тынг уӕззау уавӕрты. Фӕлӕ ахуыргӕнӕгӕй, ныййарӕгӕй баиу стӕм ӕмӕ фидар фӕлӕууыдыстӕм. Ӕппӕлгӕ нӕ кӕнӕм, ирон адӕймаг йӕхицӕн никуы феппӕлы. Фӕлӕ фӕлӕууыдыстӕм ахӕм фидар. Ныййарджытӕ-иу мӕнӕн мӕ бон у Битарты Къудухты Ларисайы, Битарты чындзы зӕгъын, иумӕ афтӕ кӕрӕдзи фарсмӕ слӕууыдыстӕм, мӕнӕ фарсмӕ акодтам нӕ фӕстӕ адӕмы, мӕнӕ не скъола сыхгӕдтой, фӕлӕ не скъола ӕддӕр уыйас бакодтам, ме бакӕнын кодтам. Цхинвалы Абайты Уасойы хӕдзары директор Остъаты Мадинӕ бузныг загъта уазджытӕн ӕмӕ банысан кодта, ахӕм проекттӕ организаци кӕныны хъуыддаг стыр ахъаз кӕй у рӕзгӕ фӕлтӕры хъомыладӕн дӕр. Дома музея Василия Ивановича Абаева, это было в июле. Вот. Остались очень довольны разговором, довольны. Вот. И потом уже прозвучала инициатива, что именно вот центр пожелал выехать в Оленегорский район. Естественно, мы это предложение поддержали. Проект мы назвали «Коста объединяет Осетию». Вот мы бы очень хотели, чтобы именно вот юбилей Коста как раз стал объединяющим фактором, значит, севера и юга тоже. Хотя мы в любом случае объединены. Вы проявили такую инициативу, вот, и это приезд второй. Но я думаю, что этот, значит, вот эти мероприятия будут носить уже системный характер. Тымбыл фынджы хайадисджытӕ лӕмбынӕг ӕрдзырдтой Къостайы цард ӕмӕ сфӕлдыстадон фӕндагыл, уый ирон адӕмӕн цы лӕггӕдты бацыд, уый фӕдыл. Отаты Алена, Остаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Ма кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕстӕм октябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвы 13 градусы. Ивгӕсӕст уыдзӕн Дзауы районы дӕр чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 19 ӕхсӕвы 12 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 16 ӕхсӕвы 10 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕсӕст чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвы 14 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвы 14 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.